Hello, Zomite i dam kim hiam o? I channel panin ah thakin ah kimu kik hang ei. I Zogam lam thuthang ahi zongin ah gam sung, Kawlgam sung thuthangte hih mun panin ah i kaihkhop mante simkhiatna nei ni. A masa penin ah Tonzang khuapi, a masa penin ah Tonzang khuapi thak bawl nadingin ah maban kipan ta cih Tonzang Township Council ukpipa in ah genna hong nei hi. January kha 21 ni-in ah Chin gam sung Zogam khuapi khat ahi Tonzang khuapi pen CDF Tonzang le Chin galkap kipawlte in a lak zawh uh kum nih khit ciangin Tonzang Township Council in khuapi thak bawl nading maban hong pan ta uh hi. Tu tadih in khuapi thak adingin inn mun 300 bawlkhia uh hi. Tonzang khuapi thak pen galkap mun lui le a kim a munte ah bawl ding uh ahih lam Tonzang Township Council ukpi Pu Thang Sian Mung in gen hi. Pu Thang Sian Mung in a genna ah Tonzang khuapi pen khantohna tawh kituakin khuapi picing khat suaksak nuam ung. Tua khuapi pen mualpang ah om ahih manin gina lo hi. Tua hi a mipi nuamtaka ten nadingin hih maban i pan ahi hi. Khuapi thak pen khuapi picing tawh kituakin lampi hoihtak i gual dinga, lampi i bawl khit ciangin inn mun i khen dinga, a nei masasa mimalte tawh zong thlioci piak nading thu kikum khin ung ci-in pulak hi. Khuapi thak sungah inn mun khat pen pi 60, pi 60 hi dinga, tulaitakin lampi li kibawl khin ta hi. A dang lampite zong bawlzom lai ding uh hi. Khuapi thak bawlna mun a om lote lakah pawlpi pan sia khat i lo zong kihel a, tua siapa kiangah lo man dingin cet tengtul pia ding uh hi. Tua tham loin galkap SSC, ZRA a thapia mimal nihte i lo zong mipi neihsa in council in la uh hi. Tua mi nihte pen tulaitakin a taikhiat laitak uh ahi hi. Hih khuapi thak maban pen 2026 kum sungin a zawh nadingin hanciam ding uh a, a zawh ciangin mipi tungah lahkhiatna nei-in a deih mipi khempeuh me tawh zuak ding uh hi. Siapa kiangah lo man i piak khit ciangin a dang sum omte pen CDF Tonzang ading thautang, nek le dawn le lampi puah nadingin zang dinga, hih pen sumzonna dingin a kibawl hi lo hi. Khuapi thak a pian nading lunggulhna bek ahi hi. CDF Tonzang galkapte le khua upate in khasum ngah lo uh ahih manin amau zong inn mun khat ta i pia ding hi. Khuapi thak bawlna ah sum tam zong suak thei lai hi ci-in Pu Thang Sian Mung in gen beh hi. Mipi tungah thapiakna a piakna ah i gal kidona pen hong lawhcing ding ahih manin galkapte in khuapi thak hong lakik nawn ding cih lungnopmawhna nei loin mipi in kiphaltakin khuapi thak munte na lei un ci-in Pu Thang Sian Mung in thapiakna na nei hi. Tulaitakin Tonzang khuapi thak maban kipan khinta ahih manin khuapi lui a om uliante zum le innte zuakkhiat nading gelna nei uh a, tua zumte le uliante pen khuapi thakah kisuan ding uh hi. Tonzang khuapi pen Chinland Council nuai-a Chin State Government Ministry of Defence makaihna tawh Chin galkap kipawlte in 2024 kum May kha sungin a lak khit uh ahi hi. Tulaitakin Tonzang Township Council, CDF Tonzang in khuasung vai khempeuh tavuan la-in sem uh hi. ZRA EC le Zo galkapte in mipi a mimatte uh kikhekna nei. Mi kimante kikhekna zani January 21, 2026 ni-in Tedim gam Tungzang khua ah kinei thei hi ci-in ZRA EC lam pan genna nei uh hi. Vai khempeuh siangmang ta a, a zi a tate kiang ciat ah cidamtakin tung ta uh ci hi. Thautawi nih kikal tanu hong sem Cikha RC Topa le RC Siapa Sia Sum tungah lungdam mahmah ci-in ZRA in genna hong nei hi. Kali thong sungah thongkiate kisimmawh mahmah hi ci-in PPNM in gen. Sagaing gam Kali khuapi sunga om Kali thongah thong nasemte in thongkiate tungah thagum tawh simmawhnate bawl uh hi ci-in Myanmar gam sung gamvai thongkiate kipawlna PPNM in January kha 22 ni-in tangkokhia uh hi. Kali thong makai ahi Caw Theu U in thongkiate tungah a kipiak ding thukhunte pia lo hi ci-in ah kigen hi. Caw Theu U in thong sungah kunpawng kunzate zuak a, thongkiate thalawh mehteh mehgahte zong a man zah thum bangin khangsakin zuak kik hi ci-in thongkiate in gen uh hi. Tu-in ahih leh a sepna mun a za hong khang a, tua khit ciang Caw Theu U in Kali thong vaihawmna sungah thupi zaw in hong kihel ta hi. Nidang lai-in thongkia khat i tungah lutang kisia in na vua ngei a, ahi hangin bangmah gawtna kipiak loh manin tu-in thongkiate tungah meizit zangin vauna le bawlsiatnate hong hih semsem hi ci uh hi. Kali thong sungah an le tui a kicingin kipiak nawn loh banah thong makaite in laksak lai uh ahih manin gamvai hang thongkia khat le nihte in amau sum tawh an lei-in a nek kulna ciang hong tung ta ci uh hi. Innkuanpih le lawm le gualte in a khak uh van an le tuite zong thong makaite in laksakin na ne uh hi ci-in kimu hi. Thongkia Aung Lai Than pen Kyaw Htwe Oo sumzonna lampi khempeuh ah a huh gige khat hi a, amah pen guihtheih khamtheih vai tawh thongkia khat ahih lam PPNM in kancianna panin theih uh hi ci-in kigelh hi. Kidona a nasiat laitakin Falam lamah galkap council ten galkap thahatna behlap. Chin gam Falam khuapi sungah kidona a nasiat laitakin galkap council ten Sagaing gam Kali khuapi pan Chin gam a taw lamah galkap thahatna behlap in khak leuleu uh hi cih kiza hi. January kha 20 zingsang lamin galkap thahatna mi 200 val tawh galkap mawtaw thum, mawtaw pei 12 nei ngate tawh Kali le Taingen lampi zui-in hong pai uh hi ci-in tualsung mite in ah gen uh hi. Tulaitakin tua mawtawte pen Taingen le Hengzing kikalah tungta uh a, kidona a nasiatna Falam khuapi lam zuanin hong paisuak ding uh hi cih kiza hi. Tulaitak Falam gam sungah galkap council le CNA makaihna tawh Chinland Council galkap, CNDF kigawm galkapte kikalah kidona piang laitak hi. Galkap council ten vanlam pan zong vanleng tawh bom khia in nasiatakin ong do uh ci hi. A beisa January 19 ni-in Falam khuapi gei-a Vankau mual le Sumthang khuakim tengah jet fighter le Y-12 vanleng zangin bom khia uh a, khuazan lam ciang zong bom khia leuleu uh ci hi. Chin galkapten a laksa uh Falam khuapi lakkik nadingin galkap council ten 2025 December kha tawpna lam pan Kali, Huibula le Tedim lam pan galkap hong puak uh ahi hi. Hihte hangin Chin galkap kigawmten nasiatakin a dalna uh hangin galkap council lam pan a si a liam tam mahmah a, ma zong zom zo lo uh hi. Tulaitak Huibula khuapi pan hong pai galkapte pen Falam gam sung Sumthang khua gei-ah omin phualsat uh ci hi. Kiteelna khenpi thum kibawl nading Kyaukme le Tipaw khua ah TNLA tawh kizom hi kici a mawhsakna a thuak galkap lui khat, Hlutdaw palai dinga kidem khat le a dang mite zong kum 10-10 thong kia dingin ah thukhenna kibawl khin hi. Galkapte hong lut kik khit zawh TNLA le PDF tawh kizom hi ci-in mi matna nei uh a, innte zong kikhaksak in mi 14 sang tamzaw kiman khin ta hi ci-in Tipaw khua miten gen uh hi. Tukha ni 25 ni-ah kibawl ding kiteelna khenpi thumah Kyaukme le Tipaw khuate kihel a, State le Pyithu Hlutdaw munte ah USDP le Sakei Kang White Tiger kici SNDP party ten bulphuh in ah kidem ding uh hi. Indaw Pa Ka Pha zum bom tawh kikap a, galkap nga si. January kha 20 ni, Sagaing gam Indaw khuapi Manhe khua a om mipi kembit Pa Ka Pha zum zani zanin bom tawh kikap a, galkap nga si hi cih kiza hi. January kha 21 ni zan 11 pawl in Manhe khua SAC galkapte in vanleng tawh bom nih khia uh hi ci-in Indaw Revolution IR te in pulak uh hi. Bom puakkhapna hangin mipi kembit pawl Pa Ka Pha galkap nga si a, mipi nih liam uh hi. Inn nih le innpi khat kisia in bawng khat zong si hi ci-in gen uh hi. A beisa January kha ni 2 ni-in zong Mawlu khuapi Bagu khua le Yuashi kikal ah galkapte in bom khia uh a, tan 12 sangnaupang numei khat si-in khat liam hi ci-in ah kigen hi. Tua banah January kha 20 ni-in zong Sagaing gam Kawlin khuapi nisuahna lam a om Pa Ka Pha galkap phual khat vanlam pan kikap a, Pa Ka Pha galkap sagih si ci uh hi. Kikimna a om gamthak khat a pian mateng dosuak ning ci-in CDF Asho kum 3 cinna ah pulak. January kha 22 ni Mualtung le Gamphei kigawm gam pumpi sunga om minam khempeuh ading a hoih le kikim nading gam vaihawmna khat a pian nading le kikimna a om gam khat a pian mateng do suak ning ci-in Chin Defense Force ASU, CDF ASU phutkhiat zawh kum 3 cinna January kha 21 ni-in pulak uh hi. CDF ASU galkap kalsuan zawh kum 3 sungah gamsung gambua a om mipite panpihna hangin galkap nasepna le mipi ading nasepnate a sepzawhna uh tungah angtang mahmah uh hi cih zong pulak uh hi. CDF ASU galkap nasepna sungah nuntakna, sisan, thagui le pumpi tunga om khut le khete a piakhia galkap hangsante tungah zahtakna pia uh hi cih CDF ASU phutkhiat kum 3 cinna ni-in ah pulak uh hi. Spring Revolution sungah SAC galkapte in mipite a bawlsiatna hangin nuntakna, inn le lo a mangsak le a taikhia mipi khempeuh tawh lungsim khatin omkhawm hi hang cih zong CDF ASU in pulak hi. Chin Defense Force ASU, CDF ASU pen Magui gamgi le Yakhain gamgi ah galkap nasep a sem Chin galkap pawlkhat ahi uh hi. Monywa Mandalay lampi tunga om galkap gate kikap a mi li liam. January kha 22 ni Sagaing gam Monywa le Mandalay lampi Mongshwidan gate a om SSPC galkapte kikap hi ci-in Monywa Dynamite SDF te in tangko uh hi. January kha 21 ni sun nai 12 le minit 45 PM pawlin Monywa khuapi Monywa le Mandalay lampi tunga om galkap SSPC gate pen a pusuak SSPC galkap mi 20 pawl bom tawh kikap hi ci-in Monywa Dynamite SDF te in pulak khia uh hi. Hih banga bom puakkhapna sungah SSPC galkap mi li liamin mi khat si hi cih kiza hi. A liam mite pen Monywa pan galkap mawtaw khat tawh North Western lamah puak uh hi cih kiza hi. Hih kikapna sungah Brave Heart Army, BHA, Monywa Dynamite SDF, Chindwin Fighter Group, CFG te kithuahin semkhawm uh hi cih kiza hi. Mataya khuapi kidona ah SSPC galkap nga si. January kha 22 ni Sagaing gam Chaingyi khua a om galkap SSPC te Mataya khuapi PDF te in kap uh hi cih Mataya khuapi a PDF te in tangko uh hi. A beisa January kha 20 ni-in Sagaing gam Chaingyi khua a om SSC galkap SSPC te Mataya khuapi a om PDF te in a kap uh ahi hi. Kidona sungah SSPC galkap nga a mun lian a si uh a, tampi in liamna thuak uh hi. Mipi galkap PDF te bel bittakin ciahkik thei uh hi cih kiza hi.မလုပ်စမ်းပါဦး။ ဘယ်ကြီးအတက်တတာမျိုးကြ။ ပြေးပြေးကောင်းနေ။ ဒီလိုပဲလေ ဒီလိုလေ။ ဒီမယ်။ ဒါပါတော့ 40 လား။ ကိုမြင့်ကောင်းသားတွေကွာ။ လက်နဲ့ချခိုင်းနေတာ အရင်ဆုံး။ တိုးပေးမယ်နော်။ ဒီမှာ ကျောက်ပုံဘက်က တိုးပေးမယ်။ လို့လို့လို့။ အဲ့ဒါ ကိုမြင့်ကောင်းသားတွေနော်။ အကြီးတွေမှာ ခွေးတစ်ကောင်ရှိတယ်နော်။ ကိုမြင့်ကောင်းသားလေကွာ။ လုံးမ လုံးမ လက်နက်ချခိုင်းနေတာ အရင်ဆုံး။ မချ လက်လုံးပါကွာ။ မင်းတို့ လက်နက်မချ တပ်လုံးပါတော့။ မင်းတို့လည်း တပ် ဘုရားနဲ့ လက်နက်ချ။ အကောင်သတ်ခွာ။ အခု အကောင်ပြောနော်နော်။ ရှင်မလို့ ရှင်တော်ဝေ။ မင်းတို့ ငါတို့ ခက်ရပြောရနော်။ ငါတို့ စိတ်ဆိုးရင် မင်းပဲ ချိုချိုတိုက်လဲ စိတ်ဆိုးမပြေတော့ဘူး။ နေဦး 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 ဇွန်းမလုံးနဲ့ ဇွန်းမလုံးနဲ့ ကိုယ်မ ဖိုက်တာလား။ အေးဆေး အေးဆေး ရဘူး လုံးချင်တာ စိတ်ဓာတ်ကျပြီ လက်နက်ချတော့မှာ။ ဖိုက်တာလား ဖိုက်တာ ဖိုက်တာ။ Tamu ah thautawi kipawlnate in min a khum a lakna uh hangin tua sung mite lakah lungnop mawhna khang mahmah. January kha 21, Sagaing gam Tamu khuapi sungah khuabit nading ci-in thautawi kipawlnate in inn khat pan mi khat lut hamtang ding min khum min la uh ahih manin hih thu pen khuamite kiang pan kiza hi. Tu kha ni 15 pan kipan thautawi kipawlnate in Tamu khuapi saklam le khanglama om khua a uliante tungtawnin galkap thak lak nading kum 18 pan kum 35 kikal pasal min khum min la dingin thu pia uh hi. Cheuhpan tawng Cheuhlan lampi ah galkap mawtaw kidona ah bu khat kihel, SAC galkap 10 si. Makui gam Cheuhpan tawng le Cheuhlan lampi ah SAC galkap mawtaw khat pen PDF kipawlna galkapte in January kha 18 ni sun nai 11 le 40 in lampi ah na do uh a, bu khat kihel in SAC galkap 10 si hi cih kiza hi. Cheuhpan tawng le tua Cheuhlan lampi nambat 2 Union lampi ah SAC galkap 20 khawng a tuanna SAC galkap mawtaw khat na do uh a, kidona pen minit 15 khawng sawt hi. Tua kidona ah galkap bu khat kihel in mi 10 si a, a dang tampi liam in mawtaw khat zong kisia hi cih kigen hi. Kidona sungah PDF galkapte thahat zaw uh a, ahi hangin SAC galkap huhna mawtawte hong tun ciangin kihem kik uh hi cih kigen hi. Khai le guai, i news kaihkhop tua zah hi in cin ah, hih news hong etsak a hong ngaihsak mimal khat kim ciat tungah lungdam ing ei maw. Next video ah kimu kik ni le maw. Bye bye. မင်းတို့ ငါ ပြေးလာမလို့ မပြေးနဲ့နော်။ မင်းတို့ မပြေးနဲ့။ မင်းတို့ မပြေးနဲ့နော်။ မပြေးနဲ့လို့ ကြည့်။ Okay. ပြေး ပြေး။ ရိုက်တယ် ရိုက်တယ်။ မင်းတို့ မပြေးနဲ့နော်။ ဟုတ်ပြီ ဟုတ်ပြီ။ မင်းတို့ မပြေးနဲ့။ ဟေ့ လက်နက်ချ။ ဟေ့ ကားပြေးလား ဆေးလား ဆေးလား ကားပြေးလား။ နောက်ကနေ မပြေးနဲ့တော့ နောက်ကနေ မပြေးနဲ့တော့။ ဟုတ်တယ် လက်နက်ချ။ အာ ဘူးချင်တယ်။ ပြေးတယ် ပြေးမယ်။ ပြေး ပြေးမယ် ကျဉ်းကျဉ်းတာ။ ဝဲရှင်း မပြေးနဲ့ မပြေးနဲ့။